Laji Rasulullah Salamun alaik Tas'alir Rahman fi hajati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi jama'ana fi hadzal makan wa ma kunna linajtami'a laula an jama'ana Allahur Rahman. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala adnan wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan. Amma ba'du. Dalam kesempatan yang berbahagia dan mulia pada malam ini, marilah kita bersama-sama memanjatkan rasa puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala bahwa pada malam ini kita telah mendapat taufik dan hidayah dari Allah sehingga kita dapat bertemu dan berkumpul di tempat ini dalam acara rutin kita. Salawat dan salam juga moga-moga tercurah dan terlimpah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang telah diutus oleh Allah Subhanahu wa taala ke alam dunia ini untuk menjadi rahmat bagi seluruh alam. Hidayatus Salikin halaman 232, dua baris mulai bawah ke atas semuanya sama. Bermula hakikat syukur, bermula ta'rif sama, bermula ta'rif syukur, bermula batasan syukur itu berhimpun tiga perkara. Berhimpun di dalam ta'rif batasan syukur tiga perkara. Pertama, ilmu. Di dalam syukur itu ada ilmu, yakni arti ilmu engkau ketahui bahwasanya segala nikmat itu daripada Allah Ta'ala, tiada daripada lainnya pada Allah Ta'ala, tiada. Segala nikmat itu ujar sidin daripada Allah Ta'ala, datangnya atau nang memberi Allah Ta'ala. Di dalam ayat Quran, ma bikum min nikmatin paminallah, di kitab-kitab lain ada ditulis tuh ayat nang Quran bunyinya ma bikum min nikmatin paminallah. Di sini kada ditulis ma bikum min nikmatin paminallah, ma apa haja, bikum dengan kamu, nang ada dengan kamu, min nikmatin daripada nikmat, paminallahi maka datangnya nang memberi Allah Ta'ala. Ma bikum min nikmatin paminallahi, apa haja dengan kamu daripada nikmat nang lawan ikam, maka datangnya paminallah, maka datangnya daripada Allah Ta'ala. Allah Ta'ala nang memberi. Ada di kitab lain ayat Quran itu ditulis ma bikum min nikmatin paminallah, ma mubtada umum, paminallah pawaqiah fi jawabi mubtada umum. Kullu mubtada'in amma yunazzalu manzilata syarti. Nahunya kaidah, tiap-tiap mubtada nang umum ditempatkan tempat syarat jawabnya pawaqiah paminallahi, maka datangnya nikmat itu dari Allah. Allah Ta'ala nang memberi. Sekitar tahun 97 Guru Juhdi belum terkenal. Mencari aku disuruh buhannya penceramah kutuntiai Guru Juhdi, belum terkenal lagi sidin. Pepandiran berduaan aku di rumah sidin. Di tawing halat sidin ku cangangi semitir segi empat kain basulam benang emas. Bunyinya ayatnya nang ditulis di kain semitir segi empat basulam benang emas. Iya nang ku baca nih, ma bikum min nikmatin paminallah. Ayat Quran itu di tawing halat sidin di kain semitir segi empat betulis benang emas, ma bikum min nikmatin paminallah. Taitihi tulisan tuh ingat benar, apa-apa aja nikmat datangnya dari Allah Ta'ala, datangnya dari Allah Ta'ala. Sekitar tahun 97, belum lagi sidin terkenal. Dan jika engkau lihat datang nikmat itu daripada yang lain daripada Allah, dari manusia, diitihi nang maanjuri nang memberi manusia,
maka jisiden manusia nama anjur maatarakan itu, maka yaitu semata-mata sebab juga dijahirkan oleh Allah Ta'ala padanya, digeritikakan hati orang memberi seorang, maka di dalam hati orang hendak memberi seorang, Tuhan pang menggeritik lalu timbul di dalam hati orang hendak memberi seorang. Jadi apabila menerima pemberian, ingat di dalam hati nang memberi itu Allah Ta'ala, manusia nang datang itu hanya menganjurkan haja pemberian Tuhan. Apabila menerima pemberian orang, awas di dalam hati ingatakan manusia nang ini hanya mengatarakan aja, hanya menganjurkan aja. Nang memberi Allah Ta'ala nang memberinya. Manusia hanya menganjurkan aja. Jahir perbuatan manusia nang menganjurkan, hakikat perbuatan Allah Ta'ala. Digeritikakan Allah Ta'ala, digerakakan Allah Ta'ala, inya menganjurkan. Jadi jahirnya bener, sebabnya bener, namun pada hakikatnya Allah Ta'ala yang memberi. Terima pemberian di dalam hati, ingat nang memberi itu Allah Ta'ala, mabikum menikmatin paminallah, datangnya dari Allah Ta'ala. Manusia hanya menganjurkan aja. Amon terima pemberian, di dalam hati tertanam manusia nang memberi, di dalam hati manusia nang memberi, maka jadi syirik. Kenapa jadi ada lain pada Allah Ta'ala nang memberi, manusia beranggapan nang memberi, jadi syirik. Amun pacang basirikan, manusia nang memberi di dalam hati, baik paraya menerima pemberian, kada basirikan, mun menerima di dalam hati beranggapan nang memberi manusia, nah maka basirikan nam, baik paraya memberi, beriakan hak lain tu na orang nang lebih berhajat daripada aku, beriakan hak lain, daripada menerima pemberian di dalam hati manusia nang memberi di dalam hati, lalu jadi syirik jadinya. Manusia itu hanya sebab jusiden, jahir perbuatan benerai, menganjurkan benerai, namun nang memberinya Allah Ta'ala nang memberinya. Mun kada suah diberi orang, yang mana ada apa-apa coba suah diberi orang, tahu toh. Jadi bila menerima pemberian, ingatakan nang memberi Allah Ta'ala, di dalam hati aja ingatakan nang memberi Allah Ta'ala. Manusia cuma menganjurkan aja, ucapakanlah terima kasih lawan nama anjurkan, terima kasihlah, berterima kasih lawan manusia sama berterima kasih lawan Allah Ta'ala. Jahir perbuatan manusia, hakikat perbuatan Allah Ta'ala, sama kita berterima kasih lawan Allah Ta'ala. Kada berterima kasih lawan manusia, sama kita kada berterima kasih lawan Allah Ta'ala. Malam yaskurin nas, ya Nabi, lam yaskurillah. Siapa kada berterima kasih lawan manusia, sama ainya kada berterima kasih lawan Allah Ta'ala. Jadi boleh aja, bagus, kada salah kada berterima kasih lawan manusia nama anjurakan dari terima kasihlah, sama atau berterima kasih lawan Allah Ta'ala. Jahir perbuatan benerai manusia, hakikat perbuatan Allah Ta'ala, berterima kasih. Jadi nang memberi Allah Ta'ala, manusia hanya menganjurkan saja. Kisah karancakan kebiasaan bubuhan bibinian apabila mati laki menangis. Karancakan kebiasaan bibinian apabila mati lakinya menangis, benar mati laki. Sekalinya ada seorang perempuan binian mati laki, kada menangis kada sidin, santai-santai enjoy aja sidin mati laki, kada menangis kada.
santai sidin mati laki enjoy sidin mati laki kadada menangis kadada ditakuni orang. Kenapa julak pian? Orang banyak mati laki itu menangisan, pian mati laki maka kada menangis santai bener pian mati laki. Amun lalakian mati bini alhamdulillah ya kalau kawin pulangnya. Menalakian sudah kisahnya. Ini bibinian pulang mati laki santai aja kada menangis kada menangis. Kenapa julak jurang ditakuni orang sidin? Kenapa pian jadi mati laki kada menangis? Jadi jari julak menyahuti matal marzoko wabakiar razik, mati orang nang diberi rejeki. Laki sidin dah orang nang diberi rejeki kalau mati je sidin orang nang diberi rejeki, tapi kakal abadi orang nang memberi rejeki. Kakal abadi selama-lamanya, hidup panjang umur kada pematian nang memberi rejeki. Papa aja sidin menang diberi rejeki ha mati jaka nang memberi rejeki nang mati maka menangis juga ya aku siapa lagi memberi rejeki amun nang memberi rejeki itu mati. Maksudnya Allah Ta'ala kekal abadi selamanya, hidup panjang umur kada pematian nang tukang beri rejeki nih santai ya sidin anjulak matal marjoko jari julak wabakiar raziku, mati nang diberi rejeki alias laki sidin, tapi selamanya hidup panjang umur kada pematian orang nang memberi rejeki. Papa ay ada aja sidin orang nang memberi aku rejeki ada aja. Julak kisah leh malah lain pada orang-orang menangisan mati laki, julak santai-santai aja mati laki. Bah mun Allah Ta'ala memberi rejeki sidin kada mati. Papa ay ada ya aku berejeki, menang tukang beri rejeki ada aja kada mati, hidup panjang umur selamanya. Kita tuh bisa abah panjang umur hidup selawasan, pemberian bener sidin lawan anak. Bah bangga bener kita bisa abah panjang umur hidup selawasan, memberi duit terus selawan surang bangga bener. Jaka kita bisa abah nang kayak Allah Ta'ala mun baisi Tuhan nang apa ngarannya nang hidup selawasan memberi rejeki bah alahan pada bangga pada kuitan ada aja namanya jamin nang memberi rejeki. Cuma pecari pang kita tumbang tu balik lain kalasnya kita nang tapak batu jadi amas sibuk banyu jadi pertamak ungkap sejadah ada duit tumbang tu balik jopang bacari liwat bacari juga tah kita hanya dapat duit. Demikianlah engkau hadirkan ingat kepada Allah di dalam hatimu pada tiap-tiap kelakuanmu. Jadi ingat apa aja gawian kita, keadaan kita ingat di dalam hati lawan Allah Ta'ala. Ngarannya sekalian syukur hati, mensyukuri hati bahwa mengingat Allah Ta'ala. Dan kedua hal yakni engkau terima dan engkau junjung nikmat itu daripada Allah Ta'ala, dan engkau suka akan yang memberi nikmat itu yaitu Allah Ta'ala, serta engkau takjimkan, yakni arti takjimkan engkau besarkan akan dia Allah Ta'ala, serta engkau rendahkan atau hinakan akan dirimu, dibangga-bangga akan baisi Tuhan. Hebat benar Tuhan memberi rejeki kada dimintai sidin beri juga han hebatnya kebaikan Allah Ta'ala, baikan benar Allah Ta'ala. Kayak apa aja nakalnya manusia tuh yaitu dikawani jauh oleh Tuhan, diminumi, dimakani. Kayak apa aja nakalnya manusia kada beriman lawan sidin, kafir lawan sidin, yaitu baikan benar Tuhan. Diberi sidin nak berjalan di jalan, akan berdiri di diri, akan minum diminumi, nak makan dimakani. Baikannya tuh kayak apa? Kada bangga lawan Tuhan, kada membesar-besarkan lawan Allah Ta'ala, terlalu benar. Bilang liwar baikannya Tuhan lawan kita, liwar baikannya Tuhan lawan kita. Hinakan, rendahkan dirimu jisidin. Nah jangan merasa hebat, nang hebat Allah Ta'ala nang hebat. Dan ketiga, amal, yakni engkau perlakukan segala nikmat, engkau gunakan segala nikmat Allah itu akan segala yang disukai oleh Allah, dan engkau jauhkan daripada segala yang dibenci oleh Allah. Menggunakan nikmat
menggunakan nikmat nang dijulungi oleh Tuhan menurut aturan main nang disuruh oleh Tuhan. Jangan dipakai gesan yang dibenci oleh Allah Ta'ala jisidin. Karena segala anggotamu itu nikmat, batis tangan, seikungan awak nikmat daripada Allah Ta'ala. Dan segala ibadah itu disukai oleh Allah Ta'ala, bahwa gasan beribadah ngarannya mensyukuri nikmat seikungan awak. Dan maksiat itu dibenci oleh Allah, dan hendaklah engkau perlakukan atau gunakan matamu itu pada melihat Al-Quran, mencengangi huruf-huruf Quran itu sudah dapat pahala. Membaca tuh lawan bahapal lawan maitihi tulisannya, ganal pahala maitihi tulisannya. Nah, memakai mata nanti oleh Tuhan maitihi alif batanya nento. Dan kitab ilmu dicengangi juga, kitab ilmu mensyukuri mata tak nih kayak kitab kita nih nama maitihi. Lainan lawan nang kada berkitab pahalanya, lawan nang besi kitab maitihi kayak ini. Mencatat pulang, menulis pulang, dan melihat langit maitihi, lawan langit mata dipakai, dan bumi diitihi, dan sekalian makhluk Allah Ta'ala diitihi. Supaya apa? Supaya sampai kepada hatimu mengetahui akan Tuhan yang menjadikan dikau akan sekalian yang demikian itu, supaya timbul maitihi di langit hebatnya kekayaan Allah Ta'ala, kekuasaan Allah Ta'ala di bumi, di diri seorang. Hebatnya Allah Ta'ala baulah-ulah, hebatnya kekuasaan Allah Ta'ala, kekayaan Allah Ta'ala itihi di langit, di bumi, di diri seorang. Langit ke betihang, sanggup aja Tuhan maulah langit ke betihang, hebatnya. Sisinya kada betamu ke dalam bumi, sisi langit kada betamu ke dalam bumi. Nang hijau nang birunya nang itu nah, mulai bahari kada pernah luntur-luntur. Nang birunya langit tuh mulai bahari kada pernah luntur-luntur. Cat apa nanti pakai Allah Ta'ala, hebatnya kada pernah luntur-luntur sampai kau ini mulai bahari kala kada pernah luntur-luntur. Pikirkan kekayaan, kehebatan, kekuasaan Allah Ta'ala. Mata itihi lawan olahan Allah Ta'ala di alam semesta, di diri seorang, iya juga di diri kita. Dan hendaklah engkau perlakukan atau gunakan talingamu itu pada mendengar zikir, mendengari orang baca zikir, apalagi seorang umpat juga berzikir, dan mendengar Quran, mendengari Quran, apalagi seorang membaca munkawa, mendengari saja dapat pahala, apalagi seorang umpat juga membaca, mendengari saja dapat pahala. Dah ija quri Al-Quran no pastami'u, apabila dibacakan Quran dengari, ada nang sunat mendengari, ada nang wajib. Dan mendengarkan ilmu yang bermanfaat, nang menghampirakan diri kepada Allah Ta'ala, bermanfaat pada akhirat. Didengari ilmu-ilmu juga, mensyukuri telinga. Dan jangan engkau dengarkan segala yang haram, dan segala yang makruh, dan segala yang sia-sia jangan didengari jisidin. Dan hendaklah engkau perlakukan, gunakan lidahmu akan zikrullah, namun tong bebacaan, mengingat Allah, menyebut Allah. Barengai subhanallah kah sudah tadi lih sembahyang di subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allah akbar 34, jumlah 105 kali sembahyang 500. Mun ada waktu lagi di luar sembahyang nang sudah nang kada imbah sembahyang, nah bagus ya ditambahi. Mun ada waktu, mun ada kerajinan mengingat Allah Ta'ala. Nabi waktu Mi'raj melihat di aras seorang laki-laki, Jadi jan Nabi, apakah Nabi itu apakah malaikat? Dijawab orang. Jadi ujar jawaban, bukan Nabi, bukan malaikat. Siapa aja Nabi itu? Manusia biasa. Apa gawiannya hidup di dunia? Jadi sampai ada di aras nih, terdahulu pada aku ada di aras, laginya hidup di dunia. Dijawab orang, muntongnya basah menyebut Allah Ta'ala, dan inya kada pernah menyumpahi lawan abah lawan mama, bakti lawan kuitan lagi orang yang hidup di dunia. Dan muntongnya selalu menyebut Allah Ta'ala. Sekalinya terdahulu pada Nabi berada di atas langit ketujuh di aras. Itu aja amalannya, bukan malaikat, bukan Nabi, istimewa benar orangnya. Dan membaca Al-Quran dipakai, dan mengucap syukur dan alhamdulillah bagi Allah, karena menjahirkan akan syukur daripada nikmat yang datang kepadamu. Dan demikian lagi segala anggotamu. Jadi katujuh memandang nikmat, hati bahagia. Katujuh memandang nikmat kebaikan Tuhan, hati jadi bahagia.
katujuh memandang bala, katujuh maitihi bala, hati jadi pusang, jadi sedih, makin berjauh lawan Allah Ta'ala. Bila pusang, bila sedih, jangan pati hendak mencangangi bala. Banyak aja nikmat-nikmat Tuhan yang dicangangi, bahagia hati daripada mencangangi bala. Makin apa ngarannya, hati jadi pusang, menimbulkan hati jadi pusang, jadi sedih, makin berjauh lawan Allah Ta'ala. Bila pusang lawan sedih tuh, nikmat Tuhan banyak aja cangangi, kebaikan Tuhan aja cangangi. Dan demikian lagi segala anggotamu, daripada tanganmu dan kakimu dan lain-lain, maka hendaklah engkau perlakukan atau gunakan kepada yang disukai oleh Allah Ta'ala, dan engkau jauhi daripada segala yang dibenci oleh Allah Ta'ala. Bahasa kitanya gunakan nikmat menurut aturan main nang disuruh oleh Allah Ta'ala. Gunakan nikmat menurut aturan main nang disuruh oleh Allah Ta'ala. Jar guru juhdi, amun berduit bawa tolak naik haji. Termasuk ada bersyukur, ada besi duit kedah kon naik haji. Kamana menggunakan duit mengkedah kon naik haji. Cukup aja geus naik haji dah kon naik haji. Itulah jesidin urang nang kada bersyukur lawan nikmat Allah Ta'ala. Kadah kon membawa tulak naik haji, ada besi duit. Mun duitannya kadeda kada awai, mun duitannya kadeda di mau hendak naik haji, kabanjar haji gen ngalih bayar piri. Ini kisah ada nikmatnya, cukup geus naik haji, kadah kon naik haji. Itulah ngarannya urang nang kada bersyukur, itulah ngarannya urang nang kada bersyukur. Jadi syukur yang sebenarnya rasa ditolong oleh Allah. Kenapa jadi kau menggunakan nikmat ditolong oleh Allah? Itu syukur yang sebenarnya. Kenapa jadi kau menggunakan nikmat? Aku juga kau menggunakan nikmat yang disuruh oleh Tuhan. Tuh ngarannya belum sampak lagi syukurnya, belum sampak. Kayak sabar juga tuh. Kenapa jadi kau sabar? Ditolong oleh Allah. Ma sabruka illallah. Tiada sabar engkau melainkan dengan pertolongan Allah. Kayak itu juga syukur. Al-ajizu anis syukri, syukurun lemah daripada bersyukur. Itu ngarannya syukur sebenarnya. Orang juga menolongi. Tawaduk kayak itu juga. Kenapa jadi kau merendah hati? Ditolong oleh Allah. Itu tawaduk nang sampak tina. Al-ajizu anit tawaduk, ya tawaduun lemah daripada merendah hati. Itu ngarannya tawaduk yang sampak. Sabar yang sampak, rasa ditolong oleh Allah Ta'ala. Syukur yang sampak, ditolong oleh Allah Ta'ala. Kada rasa seorang besi kawa. Tawaduk yang sampak, rasa ditolong juga oleh Allah Ta'ala. Al-Faslus Sadisu, wallahu a'lam. Nasebutingnya pulang. Kikira belum jauh kalau isa. Kada mencangangi, kada apa-apa juga. Halaman 26, halaman 26. Nang berisi kitabnya. Bismillahirrahmanirrahim. Ihalatukal a'malu ala wujudil paragi min ru'onatin nafsi. Memindahnya engkau akan amal atas adanya waktu yang lapang. Itu adalah daripada kebuduhan diri. Amal kebaikan ujar sidin. Amal kebaikan itu janganlah ditunda-tunda kepada waktu yang lapang mengerjakannya. Ini amal sunat. Mun amal wajib sudah ada waktunya, dah nang tertentu. Zuhur, asar, maghrib, isya, subuh, puasa Ramadan sudah ada waktunya, dah. Kada kawa ditunda-tunda lagi. Bila sampai waktunya, ini nang amal sunat. Janganlah ditunda-tunda kepada waktu yang lapang mengerjakannya. Umpama seseorang yang masih sibuk dalam berusaha dunia, sibuk mencari, lalu ia berkata, nanti apabila aku sudah selesai daripada pekerjaanku ini, daripada pekerjaan ini aku akan beramal, yaitu sembahyang sunat, membaca Quran dan lain-lain, bersedekah. Bila aku kada sibuk lagi kina aku sembahyang sunat, baca Quran, bersedekah dan lain-lain amal sunat. Nang kayak itu mahadangi kada sibuk lagi. Maka orang yang seperti ini jisidin menunda kepada waktu yang lapang. Kaina kada sibuk, hanyar kina sembahyang sunat, baca Quran, menunjukkan jisidin
atas kebodohan dirinya, atas kebungulan dirinya. Jadi jisiden menunda ke itu bungol kurang disesawatakan, jangan kaina. Apalagi ku sudah tuha aja kina beramal lagi anu meja kulir, apalagi sudah tuha makinnya makinnya lagi banget kulirnya. Jangan ditunda-tunda amal kepada waktu yang lapang atau apa ngarannya sudah tuha, makinnya uyuh bener ringkut, makinnya sudah tuha lagi anum aja kulir, apalagi sudah tuha makinnya ringkut bener, makinnya kada tak amal lagi, makinnya kada tak amal lagi. Tuh jasidin menunjukkan atas kebodohan diri, menunda-nunda beramal karena dia membelakangkan amal kebaikan dan mengutamakan urusan dunia. Dia tiada tahu apakah besok atau lusa dia akan mati. Umur jurang gede babau, ajen isok mati. Amal aur ditunda-tunda pas kada sampat. Datang Israel menjemput, mana kawa lagi. Dan boleh jadi pula ia tak sampat mengerjakan amal yang dicita-citakannya itu karena pekerjaannya bertambah banyak atau berubah cita-citanya pas kada lagi tegawi amal kebaikan. Maka oleh yang demikian hendaklah tiap-tiap kita bergiat berhimmat mengerjakan amal kebaikan meskipun dalam berusaha untuk penghidupan di sesampatakan tupang. Mendakatnya kita acara kanina malam, siang kawa kepohmaan, malam kawa turun ke majelis, malam kawa turun ke majelis. Jika kita siang bisa kadapati kawa kepohmaan apa? Jadi barang malam supaya jangan keluputan waktu yang sangat mahal harganya. Tentang memelihara waktu, bacalah Tuhfatur Ragibin. Ada apa ini kita nang tabaca Tuhfatur Ragibin sidin nih. Ada juga Kifayatul Atqiya, diarti akan sidin dengarani sidin oleh Kai Guru Juhdi nih, dengarin sidin Tuhfatur Ragibin. La tatlub minhu ayyuhrijaka min halatin liyastakmilaka bima siwaha palau aradaka lastakmalaka min gairi ikhrajin. Janganlah engkau menuntut daripada Allah bahwa ia Allah mengeluarkan engkau dari satu hal atau pekerjaan supaya dikerjakannya engkau kepada barang yang lainnya. Maka jika ia menghendaki niscaya dikerjakannya engkau ketiadaan berkeluar. Perkataan musannif pangarang ini jisidin berhubungan dengan perkataan mataraka minal jahli, sudah liwat ada yang dahulu itu. Seseorang yang telah menatapi sesuatu pekerjaan atau usaha, janganlah hendaknya jisidin ia menuntut kepada Tuhan, berpinta-pinta kepada Tuhan untuk berpindah pekerjaan kepada yang lain, asal saja pekerjaannya itu di jalan yang halal, gawiannya tuh di jalan yang halal dan diridai, dan jangan menghalangi dengan ibadah sembahyang kawaja nang kayak kita bahuma nang berjual pintol kawaja hendak sembahyang, nang berjual bakso kawaja hendak sembahyang, kada mengganggu kadalon ibadah halal pulang. Nah ya tuguli ja, jangan disiden. Maka adalah munnya menuntut kepada Tuhan hendak berpindah kepada nang tapak batu jadi amas sibuk banyo jadi bensin hendak berpindah ke situ, maka adalah ia kekurangan adab terhadap Tuhan, kada beradab lawan Tuhan karena ia tiada menatapi apa yang telah ditentukan, yang telah digariskannya dan yang telah dipilihnya oleh Allah. Sudah kayak itu dah. Jadi urusan usaha nih apa nang hobi ya, apa nang katujuh bahuma katujuh bahuma katujuh jual pintol katujuh jual bakso katujuh berjual gula nang katujuh aja ahli pulang maulah baksonya maulah pintolnya ahli, ada pulang hujungannya nah tuguli ha, ada katujuh jual pintol variannya bisa ahli maulah dan hujungannya ada. Mun kada ada hujungannya jangan dikarasi juga berpindah aja, jual nang apakah pulang kada apa berpindah aja. Jadi jiguru juhdi kadang alih ada usaha tuh apa nang katujuh ahli hujungannya ada tuguli ha, ibadah pulang kada terganggu, kada mengganggu lawan ibadah gawian tuh tuguli ya. Kada usaha salangka anu guru membawa telapak tangan
Pangguru lihat yakan telapak tangannya apa gawian nang baik aku nih, nang cocok gawian apa guru lihat yakan telapak tangan gue nih. Dan adalah guru telapak tanganku nih ciri-ciri jadi orang sugih. Kadusah kanu guru minta lihat yakan telapak tangan apa gawian nang cocok dan adakah ciri-ciri sugih cager jadi orang sugih minta itihiakan lawan guru telapak tangan. Jadi dilihat yakan di guru telapak tangannya, lihat yakan di guru ikam nih ja guru dadelu ciri cager sugih rede. Kenapa guru jar kada ada ciri cager sugih aku nih di telapak tangan nih. Napa aja sih den telapak tangan ikam nih nang kaya kantongan plastik lama benar tangan. Berarti ikam nih sidin pengulir di mana dapat rezeki banyak, di mana dapat duit banyak. Mentangan kada disingkuluan nang ini nang kaya kantongan plastik nang ini tangan. Dia kali li guru wara menjawab tapi karena itu hisidin kada lelu bakulo tangan na kaya kantongan plastik deda hisidin ikam ni cager sugih kada. Kenapa guru? Tangan ikam hisidin na kaya kantongan plastik lamahnya deda lelu bakulo-kulo. Berarti ikam ni pengulir di mana datang duit dapat banyak. Jadi apa nang katujuh? Kada mengganggu lawan ibadah, hujungannya ada ahli tuguli hagawian tuguli. Dan jika Tuhan menghendaki niscaya dijadikannya oleh Allah Ta'ala bahumakah, berjualan apakah, berjualan es kah, barangai tumbang tu balik mencari duit kada apa dijadikannya oleh Allah kekasihnya alias wali meskipun ia tetap dalam pekerjaan tersebut barangai jual pintul, jual bakso, jual apakan halal tu jatah pang dah halal aku jungannya ada tadi beribadah kau aja. Nah tu guli aja bisa muntuhan hendak maulahi nyawali gawian negara itu kada apa kuasa aja Tuhan menjadikannya wali mun Tuhan menghendaki inya jadi wali kada pasti kada jadi guru jadi wali kada pasti bahuma kada jadi wali kada beberang aja gawian tu asa halal aja bahari jar di masjid Ampil di Surabaya lo Ampil di masjid Ampil tuntong sembahyangan keluaran tuntong sembahyangan bubar keluaran tuntong dah sembahyang nang juhur kan nang asar kah pokoknya siang lah sembahyang tuh waktu juhur kah nang disembahyangan waktu asar kah sembahyangan tuh bubar keluaran pada masjid ada seseorang dalam hati bepandir dalam hati bener seseorang sudah keluaran di masjid tuh bepandir dalam hati seseorang mana ajar walinya sini maka ujar Nabi pang apabila tak kumpul 40 hikong orang beriman seikong jadi wali apabila tak kumpul 40 hikong orang beriman seikong jadi wali nah aja orang sama 40 aja lebih mana walinya nang di sini walinya mana Nabi madahkan 40 tak kumpul orang beriman seikong jadi wali mana walinya seseorang nih bepandir dalam hati sudah di luar masjid bubar dah mana walinya 40 lebih orangnya nih mana walinya beparak lawan mengeritik tadi beparak orang berjual iskiro wara beparak jadi jauh orang berjual iskiro anak wahidun minal arba'in aku nih iya orangnya naikam cari sekong dari 40 orang tadi ya aku nih orangnya penjual iskiro aja wali orangnya berjual iskiro aja diampil bahari beparak lawan nang mengeritik penjual iskiro 4 jua sembahyang sudah keluaran pada masjid bubar anak wahidun minal arba'in aku nih iya naikam cari sekong dari 40 orang tadi ya aku nih orangnya penjual iskiro jadi wali ini gawian kada kalau pemajar aja jadi wali kada jadi guru aja kada bisa bahuma bisa berjualan bisa mengangkut sampah di pasar orang wali ingat terus Allah Ta'ala sekalinya orang wali gawian mengangkut sampah aja pina kada duduk di sejadah aja kayak itu nah gawian babarang aja gawian nang di Surabaya di Masjid Ampil gawian jual iskiro ya berjual iskiro jadi guru sekumpul bahari suah berucap nang paling banyak diangkat Tuhan jadi wali urang bahuma
banyak diangkat Tuhan jadi wali orang Bahuma. Bahumane marimba tuh tapau sorangan marimba. Dada jalan bakarampot, batanam sorangan ricok-ricok, bakikih sorangan. Dada jalan jalur bakarampot dada. Jadi jauh benar Bahumane lawan karampot. Banyak di guru sekumpul diangkat Tuhan jadi wali orang Bahuma. Bisa iya aku sakojer wali. Lalu Pak. Jam berapa dah? Emak belum 7:30. Bang, jam di tangan deh bang. Nanti tangan ikam. Bujur ya lah. Asanak heng dah otak baca asanak heng. Belum lagi lah isalah. Ayo ha. Tuguli jagawian apa nang hobi. Kada salangkano guru takon batakon kada salangkano guru. Saai mau hendak Tuhan maulah jadi wali hapang. Allah inna auliya Allah. Wali itu pasti ada. Enggak ada lagi wali kiamat benere. Pasti ada. Enggak ada percaya lawan wali ada jadi kafir. Cuma beheno nang tersembunyi ini nah dirinya seorang gini kada tahu. Nah itu nang alkina ada sampai babnya kisah jadi wali. Sampai dirinya seorang kada tahu. Ngalih benar. Sampai dirinya seorang kada tahu pada diangkat Tuhan jadi wali ada kina. Meskipun ia tetap dalam pekerjaan tersebut. Jual iskiro, jual pintul. Ma aradat himmatu salikin antakipa indama kusipalaha illa wanadathu hawatipul hakikati alladhi tatlubu amamaka wala tabarrajat zawahirul mukawanati illa wanadatka hakaikuha innama nahnu fitnatum fala takfur. Tiadalah menghendaki himmah atau keinginan, tiadalah menghendaki himmah atau keinginan orang yang menuju Allah beribadah kepada Allah bahwa ia berhenti pada barang yang dibukakan baginya, melainkan apabila berhenti kepada barang yang dibukakan, berpanggillah seruan hakikat yang engkau tuntut masih di hadapanmu, dan tiada pula nampak kejahiran karamat, melainkan berpanggillah dia hanya saja kami ujian. Bemandak di karamat, maka karamat tu behiau. Berpanggillah ia karamat hanya saja kami adalah ujian saja. Janganlah engkau terfitnah dengan kami. Ingin situ arti Arabnya. Keterangannya orang yang salik menuju Allah beribadah itu dikala ia sedang bersuluk atau beribadah. Jika ia tampak pada ketika itu cahaya pengenalan dan rahasia kebenaran, dan dikiranya bahwa ia telah sampai kepada yang dituntutnya, yaitu kesudahan makrifat kepada Tuhan. Wasil ilallah orang yang sangatnya sampai, maka berhentilah himmahnya, keinginannya sampai di situ. Atau dikiranya mamadalah atau cukuplah baginya seperti demikian, dan tak usah lagi menuntut yang di atas, kada usah lagi beribadah, maka berserulah panggilan hakikat yang engkau tuntut masih di hadapanmu, ibadah nang pacang dihadap, bersungguh-sungguh engkau menuntutnya, janganlah engkau berhenti di tengah jalan. Atau jika ia telah mendapat berbagai-bagai karamat, seperti dihormati orang karamat juga, dan dimuliakan oleh manusia karamat juga, atau dimurahkan rezeki dengan tiada dituntut kada dicari, ungkap sejadah ada duit karamat juga, kada dituntut lagi rezeki. Atau ia dapat berjalan di atas air kawa, berjalan di atas banyu, terbang di udara, setumat hendak ke matahari itu, setumat hendak ke matahari pajah, dapat karamat nih. Kalau ia berhenti pada karamat itu, dia si karamat akan menyerunya, berpanggil pengumuman karamat. Ujar karamat, kami ini ujian saja terhadapmu. Janganlah engkau tapardaya dengan kami, dan janganlah engkau jadikan dirimu itu, jangan engkau jadikan dirimu itu diperbudak oleh kami karamat. Jadi diperbudak oleh karamat, maka terdindinglah engkau daripada Allah. Janganlah engkau kupur dengan nikmat dan pemberian Allah. Contoh, guru sekumpul berjalan rumput-rumputan beri salam, assalamualaikum ya wali Allah.
ujar bubuhan rumput-rumputan nang berbagai macam rumput-rumputan. Aku gasan obat ano, aku gasan obat ano, aku gasan obat ano. Rumput-rumputan nang berbagai macam tuh memberi salam melawan sidin. Bepadah manfaatnya pulang gasan pengobatan. Kayak itu jua wasi-wasi memberi salam melawan sidin. Kayak itu jua batu-batu. Assalamualaikum ya wali Allah, aku bagus. Gasan untuk ano, pemeliharaan ano, ujar wasi, ujar batu. Tapi kesemuanya itu kada dihirawakan oleh sidin. Kadah kon sidin belukup di karamat, buka praktik pengobatan, betatangguhan wasi, betatangguhan batu. Kadah kon sidin terus sidin beribadah. Kadah hendak sidin belukup di karamat, jadi penanambaan, ja buka praktik pengobatan, betatangguhan wasi-wasi dan batu-batu. Tetipu amon belukup di karamat itu tatipu, ujar sidin mun belukup di karamat. Terus sidin beribadah. Tuh kisah kalau sudah dapat karamat jangan bagana di karamat. Maka terdindinglah engkau daripada Allah, janganlah engkau kufur dengan nikmat dan pemberian Allah amun belukup di karamat. Bahasa anunya guru-guru memandir belukup di karamat. Napa? Bagana di situ aja lagi jadi buka praktik pengobatan beribadah kada lagi. Buka praktik pengobatan aja lagi, betatangguhan wasi-wasi, batu-batu, demau sidin terus orang beribadah. Bukan hanya sampai bila sudah dapat karamat enggak, itu bukan terus lagi orang beribadah. Itu cobaan ujian bener. Karamat tuh cobaan ujian sekira tambah hiburan ya juga. Hiburan karamat tuh dijulungi Tuhan. Sekira tambah saing mbak amal tuh bener diberi julungi Tuhan karamat. Sekira mbak amal tambah saing. Mun dijulungi Tuhan karamat, belukup di karamat buka praktik pengobatan, nah itu luput minta luput. Demau guru sempol dah kon sidin. Talabuka minhu ittihamun lahu, engkau menuntut daripadanya Allah adalah memberi malu terhadapnya, berpinta-pinta lawan Tuhan, memberi malu lawan Tuhan. Tuhan tahu aja kekurangan, kebutuhan, keperluan kita, dipintai sidin, memberi malu benar. Hendaklah tiap-tiap orang salik beribadah menuju Allah itu berbimbang dengan beribadah saja pada ketika suluk beribadahnya dan berhampir diri kepada Allah, dan jangan ia berbimbang sibuk dengan urusan penghidupan atau ia menuntut daripada Tuhan untuk berluas-luas rezeki. Tahu ibadah aja, jangan hendak minta berluas-luas rezeki, karena yang demikian itu adalah mantuhmah Tuhan atau memberi malu terhadap Tuhan. Dahulu Jisidin sudah disebutkan bahwa rezeki semua makhluk itu adalah dijamin oleh Allah. Selama hidup ada aja itu rezeki. Dan dia Allah sangat mengetahui keperluan kita tiap-tiap hari, dipintai atau tidaknya, tiadanya dipintai atau tiadanya sidin, tetap juga sidin ia memberi, dipintai ke Tuhan kadakah sidin tetap aja memberi. Jangan berpinta-pinta nang di sini nang sampai bacaan kita nih, jangan berpinta-pinta beri supan lawan Allah Ta'ala. Berpinta-pinta sidin tahu ha, dipintai pulang ngaranna kada beradab lawan sidin. Di sini bacaannya orang nakadahkon berdoa karena beradab lawan Tuhan, supan lawan Tuhan. Tuhan tahu aja dipintai supan lawan Allah Ta'ala. Ibnul Mubarak wali lagi bahiri, Ibnul Mubarak sidin 50 tahun kadahkon kada berdoa supan aku sidin minta lawan Tuhan, berdoa Tuhan tahu ya kadahkon sidin meminta karena beradab lawan Allah Ta'ala. Nabi Ibrahim merahatan di dalam api, dibakar oleh Raja Namrud, datang Jibril, hem ikam hendak apa aku minta akan lawan Tuhan, kada hendak apa-apa, Tuhan tahu dah lawan aku no kayak ini. Hendak kon Nabi Ibrahim berpinta-pinta karena beradab lawan Allah Ta'ala, kada hendak apa-apa aku kada. Jibrilai Tuhan tahu dah aku no kayak ini. Kadah kon Nabi Ibrahim juga pinta-pinta, ya ini kelasnya, kada salah, kada berdoa amon karena beradab lawan Tuhan. Tuhan tahu ya dipintai pulang, sidin dipintai kada dipintai yang beri juga sia sini. Nah sampai kita bacaannya orang nang kada berdoa dengan alasan karena malu, karena supan lawan Allah Ta'ala. Kita berdoa apa? Salahkah? Bujur ya juga kita nang berdoa nih. Bujur juga nang berdoa karena menjunjung perintah, jadi berdoa. Ud'uni astajib lakum, pintalah ya Tuhan aku beri.
suruhan Tuhan, malam yas'alillah yagdab alaih ya Nabi, siapa kada minta lawan Tuhan, Tuhan sarik makanya sugih dinya, kada lagi berpinta-pinta lawan Tuhan. Jadi nang meminta nang kayak kita imbas sembahyang berdoa, 2 kali berdoa imbas sembahyang boleh karena menjunjung perintah dan menampakkan sifat kehambaan, kita pakir jadi minta lawan nang kaya. Berdoa kada salah, kada berdoa menekai itu alasannya karena beradab lawan Tuhan, kada salah. Jadi kedua-duanya bujur aja. Nang kada berdoa karena beradab, mun kada berdoa karena kulir disariki Tuhan juga. Kenapa jadi kada berdoa kulir bener kok? Nah itu maka malam yas'alillah yagdab alaih, siapa kada minta Tuhan sarik. Kenapa jadi kada berdoa? Supan aku lawan Tuhan. Tuhan tahu aja sih dan lawan aku. Kada apa-apa pas saja. Berdoa pang karena menjunjung perintah dan menampakkan sifat kehambaan, kita pakir, kita miskin, jadi minta lawan Allah Ta'ala nang kaya. Masih ada sambungannya. Wa talabuka lahu gaibatun minhu anka, engkau menuntut baginya adalah terlindungnya engkau daripadanya. Karena tiap-tiap yang hadir di hadapan kita, Tuhan hadir kalau ada di mana kita berada, situ ada Tuhan. Jauh tidak ada antara, dekat tidak tersentuh. Jauh tidak ada antara, dekat tidak tersentuh. Kayak iwak dalam banyu, bersatu tapi kada berhubung, berhubung tapi kada bersatu. Itu adanya Allah Ta'ala. Hadir Tuhan di mana kita berada. Kayak banyak Tuhan, padahal sikong aja. Di mana kita berada, situ ada Tuhan. Nah kayak banyak, padahal sikong aja. Di mana kita berada, situ ada Nabi. Nah, Nabi sikong aja, tapi di mana kita berada, di situ ada Nabi. Bah sembahyang tak assalamualaikum, mukhatab tuh berdepan. Assalamualaikum ayuhan nabiyyu, sejahtera atas engkau hai Nabi, itu berdepan. Cuma kita mereka dia melihat lawan Nabi. Assalamualaikum ayuhan nabiyyu. Bubuhan wali-wali dengar tuh Nabi nyahuti. Nabi menyahuti salam di sembahyang tuh assalamualaikum ayuhan nabiyyu tuh Nabi nyahuti. Wali-wali dengar. Bila sekali lo assalamualaikum ayuhan nabiyyu, Nabi kita nyahuti. Diulang tuh pulang. Le bubuhan wali-wali. Sampai 3 kali hanya Nabi nyahuti. Sampai 3 kali mau ulang. Sekali 2 berarti kita nyahuti lagi Nabi. 3 kali ulangannya hanya Nabi nyahuti, hanya menarusakan. Hingga 3 kali bubuhan wali-wali rajin sembahyang membaca nang assalamualaikum ayuhan nabiyyu tuh. Nah ketiga hanya Nabi nyahuti, hanya melanjutkan tahiyat tuh, hanya melanjutkan. Di mana kita berada situ ada Nabi. Syahidan li ummatihi, Nabi menyaksikan non umat. Mati lawan hidup tidak ada beda lawan Nabi. Wujudun Nabi fi kulli zaman wa makan, Nabi di setiap tempat dan masa ada. Sekong aja Nabi. Jakarta tuh sebutin aja kalau, tapi tiap bahan rumah kita ada Jakarta. Bah di TV tiap bahan rumah ada, di TV ada Jakarta di TV. Matahari sebutin aja kalau, nah satu aja matahari, tapi di mana-mana ada matahari. Uja orang muntai matahari ada no kami, uja orang anu kita Tamban di matahari ada di no kami, uja orang Pelangkaraya matahari ada di no kami. Uja orang Samarinda matahari ada di no kami. Padahal sebutingnya mataharinya, tapi di mana-mana ada matahari. Di mana-mana tiap bulan rumah ada Jakarta. Tiap bulan di mana-mana ada Nabi. Kita di mana-mana ada Nabi. Di mana-mana. Padahal sikong aja Nabi. Di mana kita berada, di situ Allah Ta'ala kayak banyak. Padahal Tuhan sikong aja. Hadir Tuhan. Cuma kada tersentuh dekatnya Tuhan lawan kita. Jauh tidak ada antara. Hiau-hiau Tuhan parah. Hiau-hiau. Maka adalah terlindungnya engkau daripadanya. Karena tiap-tiap yang hadir di hadapan kita tak perlu lagi dituntut-tuntut, dicacari, dihiau-hiau. Ada dah sidin. Jadi ada pun ya orang berdoa, ada pun berdoa Tuhan ada aja. Parak Tuhan tidak tersentuh, jauh tidak ada antara. Wa talabuka li ghairihi likillati hayaika minhu. Engkau tuntut berpinta-pinta bagi yang lainnya karena sedikit malunya engkau, sedikit supannya engkau daripada Allah. Orang menuntut atau minta pertolongan, menuntut pertolongan sesuatu yang lain daripada Allah, seperti yang dipintai Allah, seperti menuntut meminta karamat. Ya toh ada karamat salah aja juga. Harta benda dunia dipintai Tuhan, menuntut terbuka hijab, menuntut derajat karamat, semuanya itu adalah karena sedikit malu terhadap Tuhan. Beramal hendak berpinta-pinta karamat, karena semua itu tak ada harganya,
di sisi Tuhan ada harganya bepita-pinta karamat makinnya harta dunia aja kada baik karamat pulang na diunting wa talabuka min ghairihi liyujudi kaminhu engkau menuntut atau minta daripada lain pada Tuhan karena jauhnya engkau daripadanya Tuhan minta pertolongan lawan orang lain lawan manusia saja yaitu bahwa ia berhadap kepada manusia adaena yaitu berhadap ia kepada manusia karena menuntut sesuatu daripada manusia minta pertolongan lawan manusia di saat minta tolong sedang ia lupa dengan Allah pada ketika itu ia minta tolong. Ini adalah menandakan jauhnya dengan Tuhannya karena ia jika merasa hampir dengan Allah tentu ia tidak berhajat kepada lainnya atau kepada makhluk berhajat namun ia merasa hampir lawan Tuhan. Jadi minta tolong lawan manusia itu syariat. Minta tolong lawan manusia itu syariat. Datanggah nang dihiau kadakah di dalam hati ingat Allah Ta'ala na menolong. Apabila minta tolong lawan manusia Allah pang nyuruh wabtagu ilaihil wasilah itu syariat minta tolong lawan manusia. Datanggah na menolong kadakah nak tukarakan abah rokok mau kayaknya kadakah itu dalam hati ingat Allah Ta'ala na menolong kada anak kada la mu'ina illallah tidak ada yang menolong melainkan Allah di kitab lain ya Syekh Saman tolong aku minta tolong lawan Syekh Saman di dalam hati Allah Ta'ala na menolong jahirnya benar Syekh Saman Allah Ta'ala jangan menggerakkan datang kasih samannya kadakah hati lupa kepada Allah Ta'ala dosa besar nah ya nang jako kalau pindah 4 minggu gitu pertemuan ya gini nek ingat lawan Allah Ta'ala menolong di saat minta tolong lawan manusia datanggah na menolong kadakah dihiau to nak tokarakan abah rokok mau kayaknya kadakah hati kepada Allah na menolong si Saman tolong aku datang presiden kadakah bila hati lupa dosa besar ingat saja Allah Ta'ala na menolong lamu inna illallah boleh kada papa nang nyaman jaga rujuhdi dahulu akan bila ada sesuatu perlu lapor dahulu lawan Allah dalam hati aja behiau minta tolong lawan Tuhan dalam hati aja Tuhan tolong dalam hati aja menimuntongin kayak orang kegilaan Tuhan tolong hanyar nak tukarakan abah rokok nah tapi lawan Allah Ta'ala dahulu melapor pasang dahulu lawan Allah Ta'ala laporan Tuhan tolong dalam hati aja aku paksa mandirakan dimuntong paksa aku nyambat dimuntong mandirakan mun aku suara dalam kada kedengaran Tuhan tolong hanyar nak tukarakan abah rokok Syekh Saman tolong melapor dahulu lawan Tuhan kakakandalan syariat sampai ke dalam hati manusia nang menolong to kakakandalan syariat dedelu hakikatnya kakakandalan syariat sampai ke dalam hati tertanam manusia nang menolong la ma'ina illallah di kitab lain tiada yang menolong melainkan Allah jahir perbuatan nare manusia hakikat perbuatan Allah Ta'ala na menggerakkan muka ada digerakannya kerakawa juga jadi di saat behiau minta tolong lawan makhluk lawan manusia ingatakan Allah Ta'ala na menolong atau dahulu akan apabila hendak minta tolong lawan manusia lawan Allah Ta'ala tolong Tuhan dalam hati aja hanyar nak tokarakan abah rokok Syekh Saman tolong jadi datanggah kadakah nanti hiau bila hati kita lupa lawan Allah Ta'ala maka jadi dosa besar nah di saat behiau ingat akan benar tu Allah Ta'ala menolong
di saat behiau atau minta tolong lawan manusia, ingat akan mana dalam hati Allah Ta'ala menolong. Bila kada ingat, apalagi tertanam dalam hati manusia menolong, dosa besar. Maka keempat macam tuntutan empat buting tala buka nih tadi nah, mulai nang kada berdoa tadi, kada berdoaan tadi karena beradab. Maka keempat macam tuntutan tersebut adalah kecelaan pada orang arifin, bubuhan wali-wali, kecuali tuntutannya itu karena ibadah, berdoa atau karena ibadah. Doa ibadatun ya Nabi, doa mukhul ibadah. Yo, dan merendah diri terhadap Tuhan. Tuhan hebat, surang oho jadi berdoa dan menyatakan kepikiran seorang fakir, Allah Ta'ala kaya, dan mengikuti perintah syara. Nah ya tadi nang jako. Kenapa jadi berdoa? Menjunjung perintah Tuhan. Kenapa jadi berdoa? Menjunjung perintah Tuhan. Kenapa jadi kita berdoa? Supan minta lawan Allah Ta'ala. Supan minta lawan Allah Ta'ala. Jadi kedua-duanya bujur. Kada berdoa, kayak itu alasannya karena malu minta lawan Tuhan. Tuhan tahu aja, dipinta-pintai. Bujur. Berdoa apa? Karena menjunjung perintah, bujur. Kedua-duanya bujur. Terpelipit. Waktu pindah kada banyak, nah kada berdoaan. Tuhan tahu aja, bisa. Kada apa-apa, boleh juga kita makai ini, boleh aja. Cuma kada ada dapat pahala, kada membaca doa. Doa ibadatun, mana ada juga baca doa dapat pahala. Cuma beradab lawan Tuhan, kada berpinta-pinta. Kada berpinta-pinta, kada beradab, berpinta-pinta karena menjunjung perintah suruhan Allah Ta'ala. Nah jam berapa lo? Bisa benar ya Allah. Mamin napasin to bedihi, kisah napas keluar masuk 24 jam 24.000 kali napas kita keluar masuk. Suruh din pulang maisiin napas kita keluar masuknya. Wallahu alam. Berilaan berat. Hadirin wal hadirat jemaah majelis yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kembali kami sampaikan tentang pelaksanaan acara pada bulan Maulid, yaitu peringatan Maulid junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu akan kita laksanakan pada hari Ahad tanggal 2 Oktober 2022 atau malam Senin, bertepatan 7 Rabiul Awal 1444 Hijriah, dan insya Allah akan dihadiri oleh Al-Mukarram Al-Ustaz Tuan Guru Haji Muhammad Rashid Ridha beserta adik beliau. Kemudian yang kedua kami sampaikan bahwa sementara ini kita melaksanakan pembangunan ruang asrama dan lokal belajar serta perkantoran serbaguna untuk kantor guru. Apakah kena digunakan untuk kantor guru? Maka pembangunan itu sudah berlangsung kurang lebih 60%. Jadi kurang lebih 60%, dan sudah untuk biaya sementara yang keluar yaitu berjumlah Rp75.780.000, dan itu di luar daripada bata semalam, yang mana bata tersebut ditukarakan oleh Bapak Haji Muhammad Asa senilai Rp6 juta. Ditotalkan dengan itu sudah melampaui anggaran kita menjadi Rp81.780.000, dan dipotong itu Rp75.780.000. Jadi sisa duit kita untuk sementara ini berjumlah Rp4.220.000. Itu total sisanya. Kemudian itu diharapkan rampung sampai plester lah, sampai plester. Kemudian kemungkinan, kenapa mungkin ada pertanyaan dari jamaah atau wali santri dan lain sebagainya, kenapa biayanya yang kayak gitu nah, artinya membengkak, karena bangunannya yang sesuai kita rencanakan semalam
yaitu buka 5 panjang 12 itu pun kita anggap kada cukup itu. Kemudian ternyata bangunannya ditambah menjadi buka 6 panjang 12. Nah, ini perlu kita ketahui bersama agar supaya di belakang tidak ada sangka ini dan sangka itu dan lain sebagainya. Kemudian untuk tukang itu kita sudah membayar kurang lebih sisa tukang, gaji tukang itu sisanya 4 juta rupiah aja lagi. Jadi total upah tukang itu 22 juta 250.000 rupiah, yang mana anggaran yang terdahulu itu buka 5 panjang 12 itu anggarannya aja kalau di total itu sudah kurang lebih upahnya 35 juta. Cuman tukang karena hendak membantu dan beramal untuk membantu sekolahan, lalu buka 5 panjang 12 itu jar tukang kami terima upahnya 22 juta 250 aja, sisanya kami bantuakan ke sekolahan kayak gitu. Nah, kami di sini sangat menghargai dan mengucapkan terima kasih dan sangat memberikan penghargaan setinggi-tingginya kepada tukang yang mana mereka ini menyisihkan upah itu tadi gasan pembangunan kita ternyata bertambah 1 meter, dan 1 meter ini bertambah tukang kadang menambah lagi juga upahnya. Nah, itulah yang perlu kita ketahui tentang masalah bangunan itu. Kemudian tentang pengeluaran biaya itu kita sudah tahu jumlah pengeluarannya 75.780.000. Kemudian yang dibantu oleh Bapak Haji Muhammad Asa itu 6 juta. Kalau kita totalkan menjadi 81